अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः हलन्तस्त्रीलिङ्गप्रकरणे द्वितीयः पाठः आगस्ट् मासस्य एकविंशः दिनाङ्कः एनाक्षरसमां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते ह्यः हकारान्ताः वकारान्ताः रेफान्ताः च शब्दाः अधीताः मकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः मकारान्तस्त्रीलिङ्गः किं शब्दः किं शब्दस्य सर्वनामसंज्ञा अस्ति पुल्लिङ्गे कः कौके इत्यादिना रूपाणि भवन्ति किमः कादेशे टाप् इति उच्यते किं शब्दात् विभक्तौ परतः when the word kim is followed by any vibhakti pratyaya kimah kaha iti sutrena kim ityasya sthane ka iti adeshah bhavati pullinge api evameva ata eva kaha kauke ka iti akaranta shabdavat rupani bhavanti atra api ka iti adeshah bhavati tadadina maha ityanena akare antadeshe prapte tadapavadatvena kim shabdasya kaha ka iti सर्वादेशत्वेन भवति अनेकाल्पात् सर्वादेशः क स कादेशे टाप् इति उच्यते कादेशे कृते इदानीम् अकारान्तत्वम् अस्ति अस्य अदन्तत्वं ह्रस्वकारान्तत्वं ह्रस्वकारान्तानां शब्दानां स्त्रीत्वे द्योत्ये टाप् इति प्रत्ययः भवति टाप् इस् अ स्त्री प्रत्यय विच् इस् एडेड् टु वर्ड्स् which are ending in hasvakara. So now once we do the kadesha, since the ka ends with hasvakara, we have to add this three pratyaya called tap. Ajadyata shtap iti sutrena ka ityasmat tap pratyaya bhavati. Ka a tap ityatra takaraha itsamyakaha pakaropi itsamyakaha lopaha. So we'll see the prakriya in the next, which is a stri pratyaya prakriya. एंड आ अकस्वर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घे कृते का इति रूपं जातम् सो दीस् स्टेप्स् आर् कामन् टु आल् विभक्तीस् इट् इस् नाट् जस्ट् सुप्रत्यय इट् इस् फालोड् बै एनी विभक्ति प्रत्यय यु हाव् कादेश फालोड् बै टाप् एण्ड् सवर्णदीर्घ सो द वर्ड् इफेक्टिव्लि बिकम्स् आकारान्त रैट् सो द फार्म्स् would go like any akaranta sarvanama shabda which is like sarva ka and su halgyabhyo dirghat sutisya pratam hal ityanena supratyayasya lope ka iti rupam so ka ke kaha kam ke kaha ityari sarvavat so like any other akaranta sarvanama shabda even though the word was originally makaranta After we do kadesha, it turns out to be like an akaranta word. Sarva shabdava drupani bhavanti. Aparam sarvanama asti idam. Makarantaha strilingaha idam shabdaha. Pullinge ayam imau ime ityadin drupani. Strilinge tu इयम् इमे इमाः इत्यादीनि रूपाणि साधनीयानि इदं शब्दात् सुप्रत्यये सौ इति सूत्रं परद्वयमस्ति यः सौ सुप्रत्यये परे इदमो मह इति सूत्रात् इदमः इति अनुवर्तते दश्च इति सूत्रात् दह इति अनुवर्तते इदमः दह यः इन् द इदं शब्द फार् द इदं शब्द दह दकार
is replaced by yakara when followed by supratyaya. Idamo dasya yaha syat sau supratyaye pare idam shabdasya yaha dakaraha tasya sthane yakara adesha bhavati. Iti sutrarthah. Iyam s iti jatam. Now tedadina maha iti atve prapte. Actually, since idam is also belongs to the tedadis, tedu tadu yadu ekadu idam adas eka dvi tedadisho antarbhavati ityataha atvam prapnoti kintu idamo maha iti sutramasti pullingepi adhitam supratyaye pare idamaha maha makaraha antadeshaha bhavati to prevent the atva vaityaradi. The makara is told, even though the word already contains a makara, Vaidini gives another makara as the adesha to overrule tedadina maha. So the mu is replaced by mu, which means it will not change to akara. So we have yam s halgyabhyo dirghat sutisya praktam hal ittanena supratyasya lope yam iti prathamaika vachane rupam. यदाद्यत्वं ताप दश्च इति महा द्विवचने रूपनिष्पादनं कथम् इत्युक्ते दम औ इत्यस्ति तदादीना महा विभक्तौ परतः सुप्रत्यये परे इदमो महा इत्यनेन बाध्यते अन्यासु विभक्तिषु तदादीना महा इत्यनेन मकारस्य स्थाने अकारः अन्तादेशः इद अ औ इति जातम् अतो गुणे इत्यनेन पररूपे दकारात् परस्य अकारस्य पुनः अकारस्य पररूपे कृते इद औ इदानीम् इद इति ह्रस्व अकारान्तम् ह्रस्व अकारान्तत्वात् अजाद्यतष्टाप् इत्यनेन टाप् प्रत्ययः इद आ औ अकस्वर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्ण दीर्घे इदा औ इदानीं दश्च इदमः दकारस्य स्थाने मकारः आदेशः भवति अतः इमा औ जातम्. इदानीं द स्टेप्स टिल हियर अगेन आर कॉमन टिल अकस्वर्णे दीर्घः आर कॉमन टू ऑल विभक्तीज एक्सेप्ट सु अन्यासु सर्वासु विभक्तिषु अत्वं भवति टाप् प्रत्ययः अपि भवति. सो आफ्टर दिस द फॉर्म्स विल चेंज. ओके सो इदानीम् इमा औ इत्यस्ति अग्रे किं भवेत् किं कार्यम् इमे इति रूपं साधनीयम् ऑलवेज. आई मीन एज वी प्रोग्रेस थ्रू द शब्द प्रकरण इट इज यूजफुल टू रिमेंबर द फॉर्म्स ऑफ द वर्ड. सो इफ यू हैव द फॉर्म यू विल जनरली गेट एन आइडिया ऑफ व्हाट इज टू बी डन. ओके सो नाउ यम इमे इमाः इति रूपाणि. सो द नेक्स्ट फॉर्म इज इमे द्विवचने इमे इति रूपं साधनीयम् वसुधा. नमस्ते भगिनी. अहम चिंतयामि तत्र इदा प्लस औ अस्ति तत्र तु दश्च दश्च अनेन सूत्रेण दकारः मकारः भवति. सम्यक् वा? तत्तु कृतम् दश्च इत्यनेन दकारस्य स्थाने मकारादेशः मकारादेशः अनन्तरं इमा प्लस औ दश्च अनन्तरं औङ्गापः. आमामाम क्षीयै आवश्यकम् औंग आपह इत्यनेन औकारस्य स्थाने शी इत्यादेशः कृते अयं सर्वनाम. सो ऑलवेज रिमेंबर दट इदम इज अ सर्वनाम शब्द. सो फॉर सर्वनाम लाइक यू हैव सर्वे
सर्वा सर्वे सर्वा यहाँ इमे सो औंगा आप इतना आबंधात परस्य औंगा दिस नीड नॉट इवन बी अ सर्वनाम दिस दिस कार्य एटलीस्ट इज कॉमन फॉर ऑल आबंतास नीड नॉट बी अ सर्वनाम इट डज नॉट डिफर बिटवीन अ सर्वनाम एंड अ जनरल वर्ड रमा रमे रमा सो आबंतात परस्य औंगा शी स्यात् औंगा शी इत्यादेशः इमा ई इत्यस्ति आद्गुणः इत्यनेन गुणे कृते इमे इति रूपम् यम इमे सो द नेक्स्ट वन इदम् जस् प्रत्ययः तदादीनामः इत्यनेन अत्वम् पररूपम् ताप् सवर्णदीर्घः दीज आर् आल् कॉमन इदा अस् इत्यस्ति इदानीं पुनः अत्रापि दश्च इत्यनेन दकारस्य स्थाने मकारादेशः इमा अस् इत्यस्ति अग्रे भगिनी तत्र जस् तु इमाः न सो केन् ऐ यूस् दिस् वन् बिकास् इट्स् प्रथमयोः पूर्वसवर्णः ओके प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति भवति वा न दीर्घात् जशी च तत् पूर्वसवर्ण दीर्घः तत्र निषेधः एक्साक्ट्लि सो केन् नाट् डू प्रथमयोः पूर्वसवर्ण बिकास् देर् इस् अ निषेधः दीर्घात् जसि इचि च परे पूर्वसवर्णदीर्घः न स्यात् सो द सूत्र शुड् बि अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घः इमास् इति भवति ऋत्वे विसर्गे कृते इमाः इति रूपम् सो फॉर दोस् हू आर् इन् द हैबिट् ऑफ रीडिंग द बालमनोरमा अत्र इमाः इत्यत्र बालमनोरमायां प्रथमयोः पूर्वसवर्णः पूर्वसवर्णदीर्घः इति दत्तमस्ति ओके जस्ट् टु मेन्शन् दट् डू नाट् फॉलो व्याख्यानं ब्लैंडली एस्पेशली द बालमनोरमा इट ईज अ वेरी गुड व्याख्यान फॉर बिगिनर्स बट there are some slips you can notice some cases where the author has slipped on points like this say inimaha he says prathamayo purva savarna or he says purva savarna dirghah so we should always be a bit conscious while operating right so imas ityatra purva savarna dirghah na bhavati akasavarna dirghah ityanena savarna dirghah imaha iti rupam इमाम अत्रापि तदाद्यत्वं टाप मत्तम अर्थात मकारादेशः इमाम इति भवति अभिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपे इमाम इति रूपं इमाम इमे शस् प्रत्यये परतः तु प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घः भवितुम् अर्हति तदानु इमास एक्सक्यूज मी जस्ट अ मोमेंट सो शस् प्रत्यये परे प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घः दिस् यु सॉ इवन इन रमा रमा शब्दे अपि तथैव जस् प्रत्यये परे अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घः शस् प्रत्यये परे तु प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन यद्यपि रमा शब्दे भेदः न दृश्यते तथापि गौरी शब्दे तु अस्य भेदः जस् प्रत्यये परे अणादेशः गौर्यः इति रूपम् शस् प्रत्यये तु पूर्वसवर्णदीर्घः गौरीः इति रूपम् रमाशब्दे रूपभेदः न भवति पूर्वसवर्णदीर्घे कृते वा सवर्णदीर्घे कृते वा किन्तु अन्येषु शब्देषु भेदः भवति अतः सर्वदा स्मर्तव्यम् अस्तु इमाम् इमे इमाः
इदा आ इत्यस्ति इदा इति पर्यन्तं समानं तिलाद्यत्वं प्राप्य इदानीं किं भवति इदा आ Anybody remembers from idam shabda pullinga kim bhavati yes ravichandran ji tell yeah we get anapyaka hai anapekha we get anadesha for id and then aungi chapaha we get akara then you get ho vacha so you get I adesha of that so you get anaya right that's aungi chapaha aungi chapaha aungapaha and aungi chapaha the sutra so anapekha itanena anadesha id itasya sthane अन्न इति आदेशः सो द इद पार्ट ऑफ इट इज रिप्लेस्ड बाय अन्न सो वी हैव अना एंड अ इदोय पुंसी इत्यस्मात् इदः इति अनुवर्तते सो द इद इज रिप्लेस्ड बाय अन्न वी हैव अना अ आङि चापः इत्यनेन एतम् आङि ओसि च आत्परे सॉरी आङि ओसि च एतम् भवति इत्यर्थः सो अने अ इति भवति एचो अयवायावः इत्यनेन आदेशे अनया इति रूपम् तृतीया द्विवचने इदा भ्याम् इत्यस्ति इदानीं किं भवति हलि लोपः सो व्हेनेवर इट इज फॉलोड बाय एन अजादि प्रत्यय यू हैव अनाप्यकः अनादेश इफ इट इज अ हलादि प्रत्यय हलि लोपः इत्यनेन इद इत्यस्य लोपः भवति आकारः एव शिष्यते सो द इद इज डिलीटेड सो यू हैव आभ्याम अनया आभ्याम आभिः इदा भिः भवति पुनः हलि लोपः इत्यनेन इद इत्यस्य लोपे आभिः ओके इदा ए इत्यस्ति सो किं भवति ये प्रत्यये परे कैन समबडी रिकलेक्ट द और ट्राई आउट द प्रक्रिया ऑल नोन सूत्रस देयर इज नो न्यू सूत्र So you just have to apply what you have learnt earlier. Vasudha? Hello? Vasudha? प्रत्यय फॉलोइंग सर्वनाम सो यू हैव स्यात् आगम आबन्तात् सर्वनाम्नः परस्य गीतः स्याडागमः प्रकृतेः ह्रस्वः सो इदा इत्यत्रयः आप् आपश्च ह्रस्वः सो द आप् विल् बी शॉर्टन्ड सो यू हैव इद स्या ए नेक्स्ट नेक्स्ट आई नीड आई कैन डू इद आ प्लस स्या आ प्लस ओके आई गॉट द साई वृद्धि वृद्धि राइट वृद्धिरेचि इत्यनेन स्या ए इति अनयोः वृद्धौ स्यै इद स्यै अस्ति अनन्तरम् इदानीं तु कापि कृतवती हलिलोपः हा हलिलोपः इत्यनेन इदः लोपे अस्यै उत्तमम् सो अस्यै इति चतुर्थेकवचने रूपम्
आभ्याम आभ्यः समानम् हलिलोपः अस्याः तत्रापि ङे प्रत्यये सॉरी ङसि प्रत्यये परे पुनः स्याट् ह्रस्वः हलिलोपः ऋत्वविसर्गौ अस्याः भवति अस्याः आभ्याम आभ्यः पुनः अस्याः प्रत्यये परे इदा ओस् इत्यस्ति स्वयं हलादिः नास्ति अतः अनाप्यतः इत्यनेन अनादेशे अना ओस् भवति आङि चापः आङि ओसि च एत्वम् इत्यनेन अने ओस् एचोयवायावः इत्यनेन अयादेशे अनयोस् ऋत्वे विसर्गे च कृते अनयोः अस्याः अनयोः रूपम् आसाम् इति साधनीयम् इदा आम् इत्यस्ति किं भवति Anybody to try other than Vasud and Ravi Charanji? Yes. So Padma Mami says, Sarvanamnaha Sut. Ami Sarvanamnaha Sut. Ityanena Sudagamaha Bhavati Amaha. So the Am gets a Sut Sakara as the Agama. So we have Ida, S, Am. सुटिकृते प्रत्ययस्य हलादित्वात् हलिलोपः इत्यनेन इदः लोपे आसाम् अस्याः अनयोः आसाम् अस्याम् इस् द रूप स्या पार्ट् विनो अ इस् हलिलोपः इत्यनेन लोपे अ इति भवति स्याडागमे ह्रस्वे कृते स्या इति भवति सो हौ डू वी गेट द आम पार्ट ऑफ इट द प्रत्यय इज नी राइट सप्तमे एकवचने नी प्रत्ययः इदा नी इत्यस्ति इदा इत्यत्र ह्रस्वे हलिलोपः इत्यनेन लोपे कृते अ इति भवति स्याडागमे कृते अस्या इति जातम् नी प्रत्ययस्य आम आदेशः कथम् दैट इज द ओनली स्पेशल पार्ट ऑफ दिस प्रक्रिया कथम भवति इट्स वाइडली यूज्ड सूत्र इन स्त्रीलिंगस नेराम नद्याम नीभ्यः सत्यम सो द नी इज रिप्लेस्ड बाय आम इदा आम नेह आम स्यात् नद्यन्तात् आबन्तात् नी शब्दात् च परस्य सो यू हैव आम आदेश सो फर्स्ट वी डू द आम ततः सर्वनाम्नस्य ह्रस्वश्च इत्यनेन स्याडागमः आपः ह्रस्वः इद स्या आम् अस्ति अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घे इद स्याम् हलिलोपः इत्यनेन लोपे अस्याम् अनयोः आसु इदा सु इत्युच्यते इदः लोपः हलिलोपः आसु अस्याम् अनयोः आसु इति इदं शब्दस्य रूपाणि एनी क्वेश्चन्स्
अन्वादेशे तु एनाम एने एनाह एनया एनयोः अन्वादेशे रूपाणि इदं शब्दे पुल्लिंगे दृष्टानि इमं एनम इमे एने इमाह एनाह अनेन एनेन अनयोः एनयोः इति पञ्चसु स्थलेषु एनादेशः भवति इदं शब्दस्य एन इति आदेशः सो अत्रापि तथैव द्वितीया विभक्तौ टा प्रत्यये ओस् प्रत्यये च परतः एनादेशः किं सूत्रम् वसुधा भगिनी भगिनी एतत् द्वितीया तौ तौ स्वेनः वा द्वितीया टौ स्वेनः द्वितीया टा ओसु एनः सो इट्स वेरी ऑब्वियस द इदमोन्वादेशे अश् इति इत्यतः इदमः अन्वादेश इति अनुवर्तते द्वितीया टा ओसु एनः सो देयर इज एन एन आदेश इन द्वितीया विभक्ति ऑल थ्री फॉर्म्स एंड ओस सो रूपद्वयं भवति इमामेनाम इमे एने इमाह एनाह अनया एनया अनयोः एनयोः इति मकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः अग्रे जकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः ऋत्विक् दधृक् स्रग आदिना सृजेः क्विन् अमागमश्च निपातितः सृज विसर्गे इति धातुः सृष्टिः सृज विसर्गे इति धातोः क्विन् प्रत्ययः ऋत्विग् दधृक् स्रक् इत्यस्ति स्रग् दिगुष्णिगञ्चुजिकृञ्चाञ्च इति सूत्रं तेन क्विन् प्रत्ययः अम् आगमः सृज् सृज् क्विन् इत्यस्ति सो तत्र अम् इति आगमः अन्त्यादचः परः अर्थात् ऋकारात् परत्वेन अकारः आगमः भवति निपातनात् सूत्रेणैव निपात्यते सो यः सृ अज् विच् बिकम् स्रज् स्रज् इति जकारान्तं प्रातिपदिकं स्रक् स्रग् स्रजौ स्रजः सुप्रत्यये परे सुप्रत्ययस्य लोपः क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन कुत्वं भवति क्विन् प्रत्ययान्तःशब्दः अतः कुत्वे कृते स्रक् स्रग् वावसाने इति वैकल्पिके चत्वे रूपद्वयम् स्रक् स्रग् अका अजादिषु विभक्तिषु स्रजौ स्रजः स्रजं स्रजौ स्रजः स्रजा स्रग्भ्यां स्रग्भिः स्रजे स्रग्भ्यां स्रग्भ्यः स्रजः स्रग्भ्यां स्रग्भ्यः स्रजः स्रजोः स्रजां स्रजि स्रजोः स्रक्षु कुत्वे कृते स्रग् सु इति भवति खरिच इत्यनेन चर्त्वे स्रक् सु आदेशप्रत्यययोः इत्यनेन षत्वे स्रक्षु इति रूपम् अतः दकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः सो दट् इस् वन् एक्साम्पल् फार् जकारान्त दकारान्ताः दट्स् अ क्वेश्चन् इस् इट् डिफरेण्ट् फ्रोम् सृज टु गेट् सारि अकार अण्डर्स्टाण्ड् द क्वेश्चन् नो इस् इट् नाट् द वश्च कान् वि नाट् गेट् वश्च ब्रश्च सृज अण्ड् देन् गेट् शकार हियर् क्विन् प्रत्ययस्य कुः इस् एन् अपवाद फार् षत्व आल्सो वि स्टडीड् यस्टर्डे रिमेम्बर् रैट् सो मै पायिण्ट् विच् बालमनोरमा वास् मेकिङ्ग् बट् इन् केस् आफ् हकारान्तस् क्विन् प्रत्ययस्य कुः ओवर् रूल्स् होढः रैट् इन् केस् आफ् थिङ्ग्स् लैक् वट् एवर् इस् देर् शकारान्तस् अण्ड् जकारान्तस् इट् ओवर् रूल्स् व्रश्च भ्रश्च ओके बै हियर् इस् मै मे बि अ फण्डमेण्टल् डौट् ऐ हेव् बिकास् द क्विन् प्रत्यय इट् सेड् यस्मात् सो As long as there is a quin pratyaya is there, I could first apply vascha brascha,
then again I can apply the quin pratyasa ku, because as long as it's a bahuvrihi, see yes, so what is stopping me from doing shakara first and then still it is still a quin, I can still go for quin pratyasa ku, because that's how we do for drish, right? For drish we do is the it? Same thing. Yeah, first we do the jalam jashanta, then we do quin pratyasa ku, because it has a quin pratyaya, and as long as we have the quin pratyaya, I am going in the sequence of okay, no, come again. See, in dish, right? Okay. I'm sorry, in drish, first we do jalam jashante, then we do the quin pratyasa ku, right? Jalam jashante, we do jalam jashante. There we do vascha brascha, get shakara, then we do jalam jashante to become dakara, then we do kun pratyasa ku, then become gakara, then we go, then we do va avasana to become a chatva vaikalpika. So we get either drig or drik. Okay, so my question here is, why can't you do jalam the same thing? Jalam jashante is a general sutra. Kun pratyasa ku is not an apavada for jalam jashante. Okay, so but no, we are done, but that is the point which has been debated over there. Is quin pratyasa kuhu an apavada sutra for that or not? Okay, see, there are various ways of determining whether it's an apavada sutra or not. Okay, so quin pratyasa kuhu is not an apavada for jalam jashonte. Jalam jashonte has a different what to say, it's a just a general sutra. So if there is a possibility of applying it, so you can apply salam jashonte, and then if quin pratyasa kuhu applies, you can do it. But when you have clearly have, you have hodaha and quin pratyasa kuhu, or vrashta vrashta and quin pratyasa kuhu, when you have this utsarga apavada exception, it is always the apavada which will overrule the utsarga. So you should see whether the two sutras have utsarga apavada bhava or not. If there is no utsarga apavada bhava, you apply both. I mean, whatever agree. Is there is it. Agree. So wherever there is an But how come in drish, first we go for vrashya vrashya instead of quin pratyasa kuhu, even there it's an apavada, right? But do we do vrashya vrashya in drish? Yes. How does, because it's a ending in shakara, right? Vrashya vrashya, okay. Sha jasam, sha, so it's okay. Ending in sha. So I'm changing okay. Shakara to shakara by vrashya vrashya. So there why? Not. You need not. Because quin pratyasa kuhu, if it is a quin pratyaya and the word, quin pratyasa kuhu will overrule, so you directly convert it into gakara. Then the rupa will not be the same, will it? Because you go right? Shakara, because you go shakara to shakara, then we do jalam jashante, then we get dakara, then we do quin pratyasa kuhu, we get, I'll have to work it out to see if the rupa, because I thought that's how the prakriya went. So it was confusing to me, once you do vascha brascha, and quin pratyasa kuhu is not overriding, and one place you are overriding. No, no, no. You will not do that. The shakara, if you get, say, I mean, let us see if there is a rupa bheda. Shakara is drishya, right? Drishya. So we get yeah. Shakara. So then we do jalam yeah, shakara. If you do kutva for shakara, what is the thing you will get? It is a mahaprana. Mm-hmm. And what will you get is a question. Should quin pratyasa kuhu. So will it change? Okay, we will. I mean, just a very this thing, because yeah, one place it is we are following it, one place we are doing it, and both it's of them. It's a very valid question. So if we are following it there, quin pratyasa kuhu. What will be for shakara? If you do kutva, you should actually get khakara. Right, shakara is a kharvarna and it is a mahaprana. So you should get khakara, then you apply jalam jashonte, should get gakara, and you do vavasane, you get gakara. And drug. Yeah. So I mean there should be no change in form actually. Did you see anywhere that vrashta vrashta is applied in drishya? Yeah. I mean does the vyakya? Yeah, the Bhaimi Vyakhyana says that. That's why I was saying.
So I'll have to check this point. Yeah, Like I as mean, far as in because because they say very clearly that it's an apavada. I mean, Kayata is clearly if it written, it's an apavada to Vashya. yeah so if it's an apavada it should apply in Pratyasya Kuhu. So I'll just look up Balamanorama and Tattvabodhini and see if they say Prastha has to be applied in Drishya Okay. because I'll just look at it. But as far as I have as far as we have studied so far, since Kvin Pratyasi Kuhu is an apavada, you should not apply Vrishabhrastha. So overruling Vrishabhrastha, you should apply Kvin Pratyasi Kuhu. And then, I mean, it might be true that even you, though you do Vrishabhrastha, it is still, I mean, you might still end up with the same form. But since there is an Utsargapavada Bhava, you cannot apply Vrishabhrastha, is what I feel. So I'll just look at it. Look it up. So anyway, we'll see Drishya Shabda again, so we can come back to this point and see what is the form. Okay, thank you. Okay, so now let us about Jakarantaha. Agre Dakarantaha Strilingaha. So I hope that has got the point what we were discussing. Srakshu Sraja Ityatra Kvin Pratyasya Kuhu Ityanena Kutvam Kritam. So we directly changed Jakara to Gakara. There is a sutra, Vrishabhrasja, Srijamrija, Yajarajabhraja, Chasham, Shaha, where the root Srija is included, where it should get Shakara, Murdhanya Shakara as Antadesha, Jalipadante. The rules are the same. So there's a question, should we, and that sutra occurs earlier in the Tripadi, before Kvin Pratyasya Kuhu. So the question was, should we first apply Vrishabhrasja and then do Jalanjashonte, which is you'll get up with Sradh, and then do Kutva, or do we directly do Kutva? So my answer was, Kvin Pratyasya Kuhu is an apavada to Vrishabhrasja. So we don't apply Vrishabhrasja, we directly apply Kvin Pratyasya Kuhu. But Ravichandran ji has a doubt where in another similar form, Vrishabhrasja has been applied and then Kvin Pratyasya Kuhu has been applied. So there's a conflict of thing. So we'll clarify this in the next class. Dakarantaha Strilingaha Tyad Shabdaha. You have a whole list of 7 hours. Tyad Tad Yad Etad. All four which are Dakarantas. So they have different forms in Pullinga, Strilinga, and Napumsakalinga. Tyad Shabdaha, Tyadadyatvam, Tap. Tyad Su Ityasti, Vibhaktau Parataha, Tyadadinamaha, Ityanena, Akaraha, Antadeshaha. So you have Tya, A, Su, Atogune, Ityanena, Pararupe, Tya, Su, अजाद्यतष्टाप अकारान्तत्वं संपन्नम् इत्यतः टाप प्रत्ययः क्रियते त्य आ स अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घे त्या स सो द फॉर्म्स टिल हियर सर्वासु विभक्तिषु समान समान प्रक्रिया सो द स्टेप्स आर कॉमन इन ऑल विभक्तिज यू हैव अत्वा टाप एंड सवर्णदीर्घ सो द Pratipadika in effect becomes tya. Just like in kim it became ka, idam ityatra ida iti pratipadikam, atrapi tya iti akarantam. So the forms will be like sarva with one exception. Prathama ekavachane tadosasavanantyayoho ityanena sakaradesha. Takarasya sthane sakaradesha. This is what we see in saha, syaha everywhere. So the takara of etat and tad is replaced by sakara. So have sya helsu halgyadina supratyasya lope sya tirupam. Sya sye syaha tad shabdasya tu sa te taha. Sya kyetyaha sa te taha. Esha ete taha. So the forms sarvavat. All the other forms will be like sarva. You have
you know the forms of tad shabda. It's a very familiar, so I need not repeat. Evam tad yad etad. So all three dakarantas will be declined in the same way. Sarvatra terarinamaha ityatvam tap pratyaha tataha rupan. Chakarantaha strilingaha vach shabdaha. So vach is a chakaranta and strilinga. Vak shabdasya arthaha yayata eva. So vak vag vachau vachaha. Asti. Kim sutram atrapi kuttam asti. Chakaraha asti tasya kuttam jashtam vaikalpikam chartvam. Vachau vachaha. Kim sutram. चोह चवर्ग अस्त अंत चवर्ग से कुत्म वाच इज नॉट अ क्विन प्रत्यय अंत सो यू विल नॉट हैव क्विन प्रत्यय से सो यू हैव चोह कुहु सो झलि पदांते च चवर्ग से कवर्ग आदेश द च इज रिप्लेस्ड बाय क देन यू अप्लाई झलाम जशोंते इट बिकम्स वाग एंड अगेन वावसाने सो यू हैव वाक वाग वाचौ वाचः वाचम वाचौ वाचः वाचा वाग्भ्याम तत्रापि जस्तम वाग्भिः वाचे वाग्भ्याम वाग्भ्यः वाचः वाग्भ्याम वाग्भ्यः वाचः वाचोः वाचाम वाचि वाचोः वाक्षु चर्त्व एंड आदेश प्रत्ययोः इत्यनेन षत्वम् अग्रे पकारान्ताः स्त्रीलिङ्गाः पकारान्ताः स्त्रीलिङ्गः अप् शब्दः जलम् इत्यर्थः अत्र विशेषः अयं शब्दः नित्यं बहुवचनान्तः सो देयर इज नो एकवचन और द्विवचन इट इज ऑलवेज प्लूरल अप्त्रम् इति दीर्घः अप् शब्दात् जस् प्रत्ययः बहुवचनत्वात् जस सर्वनामस्थान संज्ञा अस्ति सर्वनामस्थाने परे अप्त्रंत्रिच स्वस्रन अप्त्रनेष्ट्रत्व श्रक्षत्र होत्र पोत्र प्रशास्त्रीणाम सो ऑल ऋकारांतास एक्सेप्ट अप द अप इन द बिगिनिंग इज दिस पकारांत स्त्रीलिंग अप शब्द सो देयर इज अ दीर्घ उपधादिह सो यू हैव आप अस ऋत्वे विसर्गे चक्रते आपः इति रूपं प्रथमा बहुवचने शसि तु अपः शस् प्रत्यये सर्वनामस्थान संज्ञा नास्ति अप्तन्तच् इति सूत्रं तु सर्वनामस्थाने परे एव भवति शसि अपः सो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन जस् एंड शस् बिकॉज ऑफ अप्तन्तच् अग्रे अप भिस् इति अस्ति तृतीया बहुवचने तत्र सूत्रमस्ति अभि अपह भी इति पदद्वयम् अच उपसर्गातः इत्यतः तः इति अनुवर्तते सो अप् शब्दस्य तकारः अन्तादेशः भवति भी भकारादौ प्रत्यये परे अपह तकारः स्यात् भादौ प्रत्यये परे इत्यनेन अन्तादेशः पकारस्य स्थाने तकारः सो यू हैव अप् भिस् अत् भिस् झलां झषोऽन्त इत्यनेन जस्ट्वे अद् भिस् ऋत्वे विस् सर्गे च कृते अद्भिः आपः अपः अद्भिः अद्भ्यः अद्भ्यः चतुर्थी बहुवचने पञ्चमी बहुवचने च अपोभि इत्यनेनैव तकारादेशः अद्भ्यः अपाम् अप् आम् किमपि कार्यं नास्ति विशिष्टम् अपाम् अप्सु सो इन् अप्सु अप्लै सलां जशोन्ते एण्ड् अप्लै खरि च Abusu and Apsu. So that is about Pakaranta Strilingas. Shakaranta Strilingaha. We'll see these in the next class. Okay. Inakshara Samam Nayam Adhigam Namaheshwarat Pratsnam Vyakaranam Proktam Tasmai Paninaye Namaha Punitrayam Namaskritya Tirupti Paribhavya Vyakarana Siddhanta Kaumudiyam Virachyate Yes, Ravichandra ji, question?
Yeah, it is more like Bala Manorama's statement. He said sarva sarvavat, right? So he said sarvavat, so he said sarvanamnah vritti matre pumbad bhava iti na sabda swarupa rupa rupa parasya gaunataya kadapi sarvanamas sarvanamatva abhavat iti bhava. What does he mean by that? As Vartika would say, sarvanamnah vritti matre pumbad bhava. In all vrittis, if there is a sarvana, pumbad bhava is a concept which you generally encounter in samasas. Say you have dirgha rajjuhu, it becomes dirgha rajjuhu, where the feminine form, it takes on the masculine form. Okay. Generally, I mean, not just samasa, it is seen in vritti, but we generally start with samasa. So, sarvanamnaha vritti matre pumbad bhavaha, in all vrittis, sarvanama padas will get pumbad bhava. That is a strilinga word, it becomes like the pullinga word. So, he raises a question, if it will, pumbad bhava will occur here. Okay. That is his question. Do we have to do a pumbad bhava here also? Is a question. I don't know why he raises it, because there's because is it here. No, is it sarva vat? So vat pratyaya is added to sarva, so is it all should be sarva vat? Is it asking for the question? Is it for the word sarva vat? Is it should be sarva vat? Tadhita, right? Right. So that's why. So shabda swarupa parataya. Here it is the intention is not the sarvanamatva of it. It is just he is indicating a word. Shabda swarupa parataya. What is his word? Gaunataya. Shabda swarupa parasya gaunataya kadapi sarvanamatva abhavat. Here the word sarva is not intended as a sarvanama. It is the meaning of the word sarva in sarvavatu is shabda swarupa. The word of that. It is gauna. That is the actual meaning of sarva as a sarvanama is not employed here. It does not mean like all. It means like the word sarva. Sarva iva. The meaning of sarva is shabda swarupa. So because of that, it does not have sarvanamatva. If you remember, sarvanamatvam kada bhavati. Ityukte yatra sarvesham yani namani sarvanamani. Where there is this, the property of sarvanamatva. That is, it can refer to anybody. Sarvesham namani sarvanamani iti yatra bhavati tatra eva sarvanamatvam atra tu tasya sarvanamatvam eva nasti shabda swarupa parataya iti ucchyate. Okay, thank you. Kim samyopasarjani bhutastu na sarvadayah. The actual meaning of the word sarva here is gauna or upasarjana. Therefore there is no sarvanamatva and there is no pumat bhava. Sarvavat ityeva. Okay, thank you so much. Any other questions? Okay, so we'll see next class next Monday, 5 o'clock. Dhanyavada. The organ